Pamiarsa, Pasar Kumbasari kantos mangkin sampun ping tiga kabecikang. Nanging kawéntenan parkir miwah genah ngranjing palinggihan ageng kantun nampénin pikobet. Punika mawinan ring galah pungkuran kaaptiang genah ngranjing palinggihan ageng nincap, sida kabecikang antuk nincapang pangrauh pangunjung. Asapunika sané kawedar olih Komisi 3 DPRD Kota Denpasar ka Pasar Kumbasari galahé lintang. Dewan Denpasar ngaptiang mangda pemerintah miwah Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar sayan rajeg nglaksanayang promosi tempat miwah UMKM pinaka tetujon wisata. Ketua Komisi 3 Eko Supriyadi ngulengang, yéning lantai kalih pinaka sentra IKM miwah lantai tiga kaanggén kantor Dekranasda, dané ngaptiang mangda kawéntenan inucap sida mapikolih majeng usaha kecil ring Denpasar. Paiketan dané ngaptiang kawéntenan pasar puniki sida kaanggén sentra IKM miwah pameran mangda sida ngedautin manah wisatawan antuk ngrauhin Pasar Kumbasari. Dané ngaptiang mangda promosinyané sayan katincapang. Anggota Dewan Nyoman Darsa ngwewehin, genah sané kaanggén IKM wiadin UMKM mangdané mamargi imbang. Genah inucap taler mangdané steril saking pedagang ulam wiadin pedagang bermobil mangda nénten macampur. Napi malih pasar puniki inggih punika pasar oleh-oleh majeng pangunjung saking dura Denpasar wiadin dura Bali. Lianan punika, anggota Komisi 3 Fraksi Golkar Wayan Suwirya nguratiang indik genah ngranjing ring Jalan Gajah Mada sané kosek pisan, yéning Pasar Kumbasari dados genah kunjungan wisata miwah genah nyanggra tamu, pemerintah majanten genah inucap mangdané steril, genah ngranjing bus utawi travel mangdané karuruhang pamargi. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.